Әке, қайда бардыңыз? Дәрігермен сөйлесіп келе жатырмын. Дәрігер не айтты? Не айтарымды білмеймін. Түсінбедім, әке, нені айтасыз? Анаң енді өз аяғымен жүре алмай қалуы мүмкін. Омыртқаға келген зақымның әсерінен дейді. Сәуре, мұндай шыдай алмайды. Не істеймін, балам? Не істейміз? Шынымен солай ма? Дәрігер нақты жүре алмай қалады деп айтты ма? Солай болу мүмкін деп айтты. Нақты жүре алмай қалады деп айтқан жоқ қой. Әке, неге қазірден уайымдап тұрсыз? Енді маған не қыл дейсің? Бір түннің ішінде өмірім астан кестең болды. Зәуренің қадірін бір сәтте білдірді. Енді мүгедек болып қала ма деп қорқамын. Мейлі. Өзім арқалап жүрем. Кейін бастысы анам аман болсыншы. Балам деген бір ауыз сөзіне зар болып қалдым. Дұрыс айтасың, балам. Сөзіңнің жаны бар. Жанымызда жүрсе болды әйтеуір. Қалғанын көріп жатармыз. Балам, сен бір түнде есейіп кеткендейсің.